ашьақәгылараҿы аҭҵаарадырра аус акыр ихадоуп. Иахьа иҳамоу ҳҵарауаа дуқәа рлагала рацәоуп ари ахырхарҭаҿы. Урҭ еснагь рхықәкы хадақәа ируакуп ҳбызшәа, ҳҭоурых, ҳетнологиа уҳәа рыҿиашьа, рыҭҵаара. Убарҭқәа зегьы ԥхьаҟагьы иахәҭоу аҩаӡараҿы анагаразы хымԥада иадыԥхьалалатәуп аҿар. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҭҵаарадырра аус иаҿу аҿар рхыԥхьаӡара ишацло. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәеи уи азы иаԥырҵоит аҭагылазаашьа бзиақәа. Иреиҳау аҵараиурҭаҿы рҵара аныхдыркәшалак анаҩс, ҳтәылаҿы аспирантура аҭаларазы аусқәа еиҿкаауп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳазҭоу ашықәс азы иаԥнаҵеит апремиа, аԥсышәала иҩу иреиӷьу аусумҭа алкааразы. Аицлабрахь инашьҭыз рхыԥхьаӡараҿ иҟан аетнолог қәыԥш Елисо Сангәлиаԥҳа лусумҭагьы. Уи иреиӷьу ҳәа иалыркааит. Елисо излалҳәо ала, ари аусумҭа даҿижьҭеи акрааҵуан, аханатә уи аицлабразы иҩӡамызт. Хымԥада, ари аҩыза аҳамҭа лара лзы акыр аҵанакуеит, аиҿкааҩцәа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәылацәа иҭабуп ҳәа ралҳәоит. Усумҭақәа аналыркаауа, ахә ҳаракны ианыршьуа, хымԥада, уи гәырӷьара дууп. Иҵегьы уаԥхьаҟа ҟасҵандаз ҳәа агәаҳәара еиҳагьы узцәырнагоит, иҵегьы аҭакԥхықәра унаҭоит, еиҳаны иҵегьы еиӷьны аус зуртә еиԥш сусумҭақәа иҵегьы рыҩаӡара иҵегьы ҳаракханы абас аус ауртә еиԥш абас агәаҳәара унаҭоит. Елисо Сангәлиаԥҳа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҭоурыхтә факультет даналга, уи аганахьала Урыстәыла лҵара иацылҵарц агәҭакы лыман. Аха аҵарауаҩ ду Иура Аргәыни лареи мышктәи реиқәшәара, реицәажәара иаԥсахыз рацәахеит. Раԥхьатәи снапхгаҩ Иура Аргәын, Иура Гәдисиԥа Аргәын иоуп, ара сааԥхьан абраҵәҟьа дсыртәаны дсацәажәоит, кыраамҭа дсацәажәон, абри аԥсшәа бдыруеит ҳәа ауп еиҳарак абри сзааиԥхьаз, аԥсшәа, ԥсышәала иҩуа, аԥсышәала аԥсшәа бзианы издыруа, ицәажәартә, нас, зхы иазырхәо, абри ҳара иҟаҳамҵар иҟазҵода ҳәа абас схы иҭагаланы дсацәажәаны, убри иоуп раԥхьатәи, нас, напхгара сыҭаны, амҩа сықәызҵаз, анаукахь амҩа сзаазыртыз иара иоуп, Иура Аргәын. Иура Гәдисиԥа Аргәын иԥсҭазаара даналҵ, нас ус иоуп, шьҭа ҿыц дышьҭысхыр акәхеит аруководитель, анапхгаҩ ҿыц иахьа дсымоуп Аҩӡба Виктор, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет адекан ихаҭыԥуаҩ. Елисо Сангәлиаԥҳа аспирантура данҭала атема хаданы ишьҭылхит аԥсуа чара амҩаԥгашьа иацу акәамаҵамақәа. Уи аилкааразы акыр аекспедициақәа дрылахәны аԥсуа қыҭақәа дырҭаахьеит. Уаҟа лара дрыҿцәажәон аиҳабацәа. Хымԥада, акыр шықәсқәа раԥхьа иҟази иахьеи узеидкылом, зҽызыԥсахыз рацәоуп, лҳәоит лара. Ҳазлацәажәо лусумҭаҿы ҷыдала дазааҭгылоит аҭацеи амаҳәи рхымҩаԥгашьа. Еиуарас иҟоу еибабароуп ҳәа исҩыз астатиа, уи зызкыз аԥсуаа жәытә рҵасқәа ирызкны, еиҳаракгьы абри амаҳә иаашьҭрақәа, ахлацәа реибабарақәа, реиҭанеиааирақәа, амаҳәи аҭацеи рхымҩаԥгашьақәа, уи абри ажурнал «Алашара» номер 5, 2018-тәи ашықәсазы иҭыҵыз, убра ианылеит абри астатиа. Ари иаҳа сыззааҭгылаз, абри атема усҟан изалсхыз, иара иаҳа нас амаҳә иаашьҭрақәа иаҳа рхашҭра иаҿуп иахьа, иаҳа еилацалан имҩаԥырго, насгьы амаҳәи аҭацеи рхымҩаԥгашьақәа рҽаԥсахит аамҭа. Амаҳәи аҭацеи амнапеимахь анеимырда нахыс урҭ иаҳа ажәытә рҽыԥхьаркуан, аиҳабацәа рыбла ихгылаӡомызт. Убри ашьҭахь, нас, иҟалон уажәы, аиасҳәара ашьҭахь иаҳҳәап, уажәы иахьа ҩымз-хымз рыла, нас, аԥҳәызба диҳәар, ҩымз-хымз рыла чара уны аҭаца дааргоит, аха ажәытә ус иааӡамызт, аамҭа акыр бжьарҵон, ҩышықәса, хышықәса анцоз аан. Аргама дыргозар, хымԥада, уи аҭаца дҳәаны дтәан, уа аҩны инеин аргама дыргон, аҭаца аагацәа лыҩны ишиашаз лаб иҩны инеиуан, уагьы чара мукәа доурышьҭӡомызт, хымԥада, аишәа ачара еиҿыркаауан, агәыла-азла адгыланы, аиҳабацәа ахатәрақәа рыдыртәаланы, арахьынтә инеиуазгьы аҭаца аагацәа урҭ аиҳабацәа рыцын, аиҵбацәа рыцын. Ауха иаашаанӡа шаҟа аамҭа астол иахмыжькәа ирзынкылаз иаҳагьы ихьӡын. Ашамҭазы аҭаца данбылыргозгьы иҟан. Иаразнакала инеины ҵәыцақәак аанкылан аҭаца дрыҭаӡомызт, аамҭа ԥыҭк ргон. Аҭаца данбылыргоз уахь, нас аиҳабацәа уи ԥсуа ҵасла ишаԥу, аишәа ачара мҩаԥыргон, аиҵбацәа заа игылан, аҭаца лахь ихалон, уа аԥсшәа ларҳәон, уа итәан, аҿар еибадыруан, еицәажәон, лаф рҳәон, аиҳабацәа уахь ихалаӡомызт аҭаца, лымҳарахь инеиӡомызт. Нас аҭаца дбылыргон, уа илыцдәылҵуан, аҭаца аҩыза длыцдәылҵуан, ахаҵа аҩыза аҷкәын, нас ахаҵа аҩыза иҩыза ҳәагьы даан. Убарҭ ракәын илыцаауаз, ицоз ачарахь, уаҳа аҭаца лҭынхацәа, луацәа, лан лаб усгьы уахь ицаӡомызт. ирхашҭхьаз, абри атема аус анадызулаз, ус ирхашҭхьаз, сара исзымдыркәа исаҳаз ҿыцқәоуп, амаҳә официал ачара дуны днарышьҭаанӡа, ачара ашьҭахь иаҳҳәап, даннеиуаз амаҳәдгылара ҳәа. Уи нас иҽааибыҭаны дцон агәылара џьара иара, нас, дара иахьырзааигәамыз, рыуа рҭахын анакәымкәа, агәылара џьара даадгыланы, анхәыԥҳацәа амаҳә иуа ихәы иԥхьа ҟаҵаны убра днаганы инеины дырбон маҳәбара. Убри днарышьҭаанӡа, ачара ашьҭахь, иаҳҳәап, мызкы анаабжьыслак, ҩымз роума аныбжьыслак, иара анхәыԥҳабара ҳәа дцон, амаҳәдгылара ҳәа иашьҭан, даадгылон агәылара џьара. Уи знык-ҩынтә днарышьҭаанӡа официал знык-ҩынтә дцан даалар ҟалон ус. Егьыс аҩбатәи етап уи официалла ачара дуны, абхәараа данынарышьҭуа, амаҳә усҟан аиҳабацәа идҵаны, аиҵбацәа идҵаны, ашьтәа абхәа изыҳәан, иаҳҳәап, аҽыкәадыр ақәҵаны ҳамҭас игон, ацә иман дцон, официалла днарышьҭуан, хымԥада. Насгьы уи официалла данынарышьҭ ашьҭахь, даҽа сара исзымдыруаз, исаҳаз, официалла амаҳә данынарышьҭлак ашьҭахь, даҽа ҩымчыбжьа рышьҭахь амаҳә хьаԥшра ҳәа деиҭацон. Знык, уахык дрылаԥхьон иабхәараа. Амаҳә даанкылар ҟалозма жәытәнатә? Уахык убри амаҳә хьаԥшра ҳәа данцоз убысҟан даанкылон. Егьыс амаҳә лассы-лассы иабхәарахь дцалар ԥхашьаран. Амаҳә иабхәараа дырҿатәеит ҳәа ахьӡ ирҭон, уи уа уахынлагьы аанкылара дақәиҭӡамызт, даанкылар ҟалаӡомызт. Ԥсуаҵасла ус иаԥҵамызт. Елисо Сангәлиаԥҳа иазгәалҭеит ажәытә ҳаиҳабацәа имҩаԥыргоз аҵасқәа рахьтә илмаҳацыз акыргьы шеилылкааз. Аҵас амҩаԥгараан ихымԥадатәиуп аишьҭагылашьа, лҳәоит аҵарауаҩ қәыԥш. Убарҭқәа роуп иахьазы маҷк зеилкаара уадаҩу. Ихымԥада, аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа имаҷхоит ҳаинформантцәа ражәабжь еидукыло еиҳа-еиҳа имаҷхоит, аха макьана иҟоуп, макьана ирласны аус утәуп, ирласны иҵегьы ирацәаны еидкылатәуп, макьана аамҭа ҳаманаҵы, избанзар, 10 шықәса рышьҭахь иҳауаз аматериал иахьаҳмоу аҽаԥсахуеит, аамҭа цоит, ирхашҭуеит ауаа, насгьы зыԥсҭазаара иалҵхьоу рацәаҩуп, зықәра неихьоу акыр рыԥшаара маҷуп иахьа. Убри азыҳәан аекспедициатә усурақәа лассы-лассы еиҿкаалатәуп, уи хымԥадатәиуп, избанзар аматериалқәа ицо рацәоуп, шьҭа иргәаламшәо рацәоуп, иара абри амаҳә аашьҭра иазкныгьы атерминқәа ыҟан, иаҳҳәап, аишьҭагылашьа, изгәаламшәо рацәаҩуп, аԥхьа ицаша, ашьҭахь ицаша ҳәа иҟан, иаҳҳәап, ачара ашьҭахь аԥхьа ицоз дарбаныз, аҭаца лакәызма, лҭаацәа рахь, мамзаргьы амаҳә данбанарыԥхьоз ҳәа убырҭ, ну, еишьҭаргылан, абри акәамаҵамақәа иамаз зегьы-зегьы иахьа изгәалашәогьы маҷуп. Аҭаца лыҩнгьы, амаҳә иҩнгьы ҩымчыбжьа рышьҭахь, абри аҭаца амҳара ҭыгара ҳәа иҟаҵаны, аҿар алахәны, амаҳәгьы аҩныҟа дааргон, аҭацагьы амҳара дҭыҵуан, нас ааигәа-сигәа днеиуа-дааиуа убыс алшара лырҭон ажәытәан. Убри амаҳә ҩыза, убра нас иалскаауеит, абри аусумҭа аҟны иалскаауеит амаҳә ҩызеи аҭаца ҩызеи инарыгӡо ароль. Амаҳә абри аԥҳәызба ҳәҳәара ишьапы анеихиго инаркны, убысҟан амаҳә ҩыза дышьҭихуан, убри дицын дахьцалакгьы, дицын дицхраауан, аԥҳәызба бара данцоз дицын, аԥҳәызба ҳәара данцоз уи ашьҭахьгьы ачара ҳәараан дицхраауан, есымша амаҳәра дцаны даанӡа, убри ашьҭахьгьы акыраамҭа дицын, аҩызара изиуан иахьиҭахыз. Убыс иаҟан аҭаца лҟынгьы, аҭаца ҩыза длыдтәалан, уигьы амҳара аҭара дтәанаҵы уа лҩызцәа ааиуан, убра лнаплыхқәа лыцҟарҵон. Ачара аҽны илшоз лшатәқәа, мпахьшьқәа роума, хәымџьарқәа роума лыцырсуан, илыцхраауан, убри лыдтәалан. Ажәытә аамҭа хымԥада шьҭа иузыргьежьуам, аха иҿыцны ҳчарақәа рымҩаԥгараҿы ҳхы иаҳархәо, ҳара иаҳтәым аҵасқәа ԥеиԥш рымам ҳәа илыԥхьаӡоит аетнолог қәыԥш. Ҳаамҭазы иуԥылоит ԥсуа ҵасла ачарақәа рымҩаԥгара даара изҭаху, аха аиашаз ишеиҿкаатәу ззымдыруа. Убри аҟнытә урҭ лассы-лассы ирылацәажәалатәуп ҳәа лыԥхьаӡоит Елисо Санқәлиаԥҳа. Ажәытә данаргоз аҭаца дызхырҩоз, уи алаԥш дамкырц азыҳәан акәын. Иахьа зегьы дыхтны, лхы-лҿы хтны аҭаца данҭаргало, уигьы ҵакык аман. Уи ззаарҵоз абри ажәытә ҵасқәа ҳҳәоит, ажәытә ҵасқәа аамҭа иагеит, урҭ шьҭа иахьатәи ҳаамҭа иақәнагом ҳҳәоит, аха урҭ зегь ҵакык-ҵакык рыман. Ус баша имҩаԥыргаӡомызт, ус лафшақәа иҟарҵаӡомызт. Иара абри аҳәызбақәа реиҿакшарагьы уи уажә иахьагьы маҷк ииашаӡамкәан иҟарҵоит, амардуан аҟноуп иахьа еиҿарыкәша, амардуан акәым, ашәхымс аҟны акәын зегьы ахьаарҵоз. Абарҭ абри ашәхымс данахысуаз, убра абри алаԥш цәгьақәа, амышьҭа цәгьақәа лыцыҩнамларц азыҳәан акәын абри аҳәызба дыӡганы аихаҿы, убри хнаҽуеит ҳәа иԥхьаӡаны, убыс дыӡганы дзыҩнаргалозгьы убри азыҳәан акәын. Насгьы абри асаан ԥҽра уажә ааигәагьы знык исалацәажәахьеит, абри асаан аԥҽрагьы уигьы ҳа иҿыцраны иаланагалаз акоуп. Уигьы ҳара ҳаԥсуара иабанӡа анаало, иабанӡа ақәнаго, зегьы иџьаҳшьоит, ҳагылан, ҳаи, заҟа ирмчны дасызеи асаан ҳәа, аха ари психологиала лара заа дазыҟаҳҵахьеит, абри асаан лызԥымҽыр, нас лыԥсҭазаара маншәалахаӡом, деиқәшәаӡом ҳәа. Ус дазааӡан днаҳашьҭуеит, убри хьаас илымам, сан сзыԥҽындаз ҳәоуп уи, шаҟа ирымчны дасыз дазхәыцӡом, убригьы иаҟәыхзар, убригь ҳа иаҳтәӡам. Сан ацынхәрас усҟаны ашәхымсаҿын, уи шысҳәаз еиԥш, убра ашәхымсаҿын ахәы змоу акы аныладыршә, ма ауасацәа кылыршә, убри ишьапы дықәгылан, абри ахәы шаҟа амоу аҟара аҿиара, аизҳара ҟалааит ҳәа, абарақьаҭра ҟалааит ҳәа, абри илықәрыԥсоз ахаа-мыхаагьы змааназ убри абарақьаҭра, аҿиара, аизҳара ҟаларц азыҳәан акәын, нас аҭаацәара ҿыц иалало иаанаго убри аизҳара ауми, аҿиара ауми, убри акәын зегьы зызкыз, аҭаца лыхьчара, амаҳә ихьчара, алаԥш иамкырц, џьара цәгьа-мыцәгьак рхьымшырц. Иахьа ҳара ҳчарақәа зегьы ари ашоу ахь иҳашьҭит, аҿар ирзымдыруа рацәоуп. Ираҳәатәуп, ирыҵаҳәатәуп, абри ԥсыуала абас иҟан ҳәа. Сгәанала уи ихынҳәуеит иара аамҭа, иара атәы ҟанаҵоит, ихынҳәуеит иара аҭыԥ ахь. Елисо Сангәлиаԥҳа лыстатиақәа ажурналқәеи Аԥсуа ҭҵааратә институт иҭнажьуа ашәҟәқәеи ирнылахьеит. Жәаҳәарада, аҭҵаарадырра иҿыцны иалаго изы акыр ицхыраагӡа дууп уи. Статиақәа быжьбаҟа ыҟоуп ҳәа сымҩашьозар, астатиақәа уи абар абра аԥсуара ҳаматериалқәа аҭҵаарақәа 2014 шықәсазы иҭыҵыз абра иануп, сыстатиа абригьы аԥсуа чара иазкны, аԥсуа чара атрадициақәа иахьатәи аамҭеи ҳәа. Ара иануп, егьи аԥсуа ҭҵаара Аԥсны ара аинститут аҿы иҭыҵуа аԥсуа ҭҵаараҿы уагьы иануп астатиа, ара ажурнал Алашараҿы иануп астатиақәа, акымкәа-ҩбамкәа ажурнал Алашараҿы искьыԥхьхьеит. Егьыс иҭымҵқәацгьы ыҟоуп. Ала аамҭа иаҳнарбап, закәытақәа, уажәшьҭа ихаданы саԥхьа ишьҭоу уажәы акандидат диссертациа ахьчароуп, убри ауп уажәы. Тема егьи аԥсуа чара иазкуп, традициа иахьатәи аамҭа. Иазгәаҭатәуп аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы лассы-лассы ишеиҿыркаауа аҿарацәа злахәу еиуеиԥшым аиԥыларақәа. Убас уажә ааигәа аспирантцәеи аҵарауаа аҿарацәеи актәи рыҭҵаарадырратә конференциа мҩаԥыргеит. Иара убри адагьы ирзеиҿыркаауеит алекциақәа, Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа аҭҵаарадырратә конференциақәа рахь идәықәырҵоит. Убарҭқәа зегь хылаԥшра анаҭоит аинститутқәа зегьы еидызкыло академиа. Аԥсны анҭыҵ аекспедициақәа срыласырхәхьеит, Сира Габниаԥҳа еиҳабыс, напхгаҩыс даман аекспедициатә усура мҩаԥаҳгон Шаԥсыӷтәыла. Лазаревтәи араион ашаԥсыӷцәа рҟны уа еидаҳкылаз аматериалгьы маҷӡам, мчыбжьык иазынаԥшуа аус аҳуан уаҵәҟьа. Ҳусура убыс иоуп, абри аекспедициа ҳанцо, ажәабжь ҳәа иара иидыруа, шьҭа ҳара, нас ҳара хықәкыла сара исҭаху атема мацара акәӡам са сызҵаауа, сара ажәабжь иидыруа, Нарҭаа репосума, фольклорума, бызшәа иазкны акыр иҳәама, ииҳәо зегьы иааидыруа зегьы убри имхны ианҵароуп ҳара хықәкыс иҳамоу. Избан сара стемада уи сҭахӡам, уи саумҳәан ҳәа иасҳәаӡом. Иара иидыруа, ажәабжь иҳәама, алаф иҳәама, алакә иҳәама, урҭ зегьы анаҳҵо, нас изхаҳшоит, нас изҭаху дасу инапы иазлаку ҳамдыруеи, дасу иматериал ииҭаху ҳдыруеит азыҳәан ианҵаны, нас рхы иадырхәартә еиԥш алшара ауп. Лабораториа иаҳҭоит ара, афольклортә лабораториа ҳамоуп, уа иаҳҭоит аматериалқәа, изҭаху ихы иаирхәартә алшара имоуп. Елисо Сангәлиаԥҳа аԥхьаҟагьы лымоуп агәҭакқәа. Дызҿу лусумҭа анаҩсгьы иацылҵоит. Лара иазгәалҭеит уи аганахьала макьанагьы иҭылҵааша шырацәоу. Елисо лнапы злаку аԥсуа чара амҩаԥгара иахьа даара узызҿлымҳахаша темоуп. Уи аҩыза аҭҵаарақәа рыбзоурала имҩахҟьаны иҟоу ҳатрадициақәа ҭышәынтәаларгьы алшоит.